Hnub no ces tuaj ua lab npais a lus na. Kuj khwv tas no yog zaub nyuj na yom. Zaub nyuj no ces pluj sab tom ntau no lawm na, pluj sab tom no lawm. Ces tim lub tsev tim lug los kuj yog peb li hab na. Sab ntsag ces kuj pluj ntau lawm na yom, ces thaij tsis tau sab ntsag. Zaub nyuj zoo kawg nkaus li na. Ntau no rau sab tom ntau na. Peb cov zaub nyuj no ces peb nyuam qhuav ua xyoo no xwb na. Kuj khwv tas yuav zoo zoo heev ces kuj qhauv taag no na. Zaub nyuj ces zoo kawg na yom. Zoo ces nws qhauv li no. Xyoo no ces peb ua ces peb kuj tsis tau tso nyuj rau na. Ces yog cov es peb tso nyuj lawm no ces yog cov es sab tim no na, sab tim es peb lub tsev tid lug mus hov rau sab nraag, rau nraag haav no na. Ces cov no ces yog cov es peb tsis tau tso nyuj rau na yom. Ub, sab tag, zaub nyuj sab heev. Sab sab ces ntshav tsis laib kev pais lauj. Zoo heev na, cov no ces cov peb tuaj tseb na yom. Ces kuj yog tas kuv tseb ntau ntau kawg nkaus na, ces kuv kuj tseb ntau ntau hab na yom, ces tseb tuab tuab ces nws muaj ntau ntau na. Peb tsis kev dlaav tshaj tab sis cov zaub nyuj no ces nws luj ces nws qaug lug ces nws rov qaab hlaav dlua hauv paug tshab na yom. Yog leej twg xaav laib noob no los kuj has na, ntau ntau kawg nkaus qhov no pluj nplais rau sab pem mus rau sab tid ntau ntau kawg nkaus li. Yog leej twg xaav laib noob zaub nyuj na yom, no los kuj sau ntawv tuaj es mam li muab noob zaub nyuj rau mej na. Xyoo tag no kuv kuj muab cov phooj ywg es nug nug has tas xaav laib peb cov noob zaub nyuj no na yom. Tab sis mas kuv kuj tsis tau laib muab rau puab vim tas cov noob zaub nyuj no ces nws yog cov es kuv tsis paub tas saib yog cov zoo tsis zoo tab sis mas peb cov no ces yog cov es lub noob mos mos na yom. Cov no ces yog nyob rau khej ntawm peb ces yeej yog cov es zoo tshaj na. Leej twg los yeej nib nyom tuab cov noob zaub no na yom. Ces cov no ces yog cov es Moob Xeev ua es zoo, es Moob Xeev hlais npaum nkaus hlais nplej na, yog zoo heev ne. Wow. Cov no ces yog nws hlaav tuaj xwb na, nws tsis muaj hauv paug. Ib yam li nws ib lub hauv paug nyob pem ces nws sab sab ces nws qaug ces nws mam li lug hlaav, ces nws mam ua dlua ib lub hauv paug tshab li ntawd na. Cov no mas yog cov koj cog li ib xyoos xwb ces nyuj noj li kwv 10 xyoo na puab has na. Tab sis peb dlaim no ces peb kuj nyuam qhuav ua xwb na yom, ces xyoo no xwb na. Ntau ntau kawg nkaus li. Peb ua laib ob dlaim ces kuj yog dlaim nyob tim peb tsev ces kuj yog peb cog tuab cov noob no yom, ces kuj yog peb cog laib yog tau li plaub lub xyoos, peb plaub lub xyoos no na yom, ces yeej tseem muaj zaub li na, yeej tseem muaj zaub, cov zaub no yeej tsis tu li na, ces kuj txhais tau tias yog nws kuj yog cov noob es zoo tag na yom. Noob zaub nyuj, zaub nyuj zoo heev na. No tag nrho qhov no pluj rau sab pem li hab na. Ces kuj yog tas zaub nyuj zaub nyuj nkaus xwb tab sis mas yog tuaj muab cov nroj luaj lawm no ces cov zaub no yuav qaug na yom, ces hab yug tuaj ces yus muab plos lawm ces nws kuj qaug lawm na yom, ces peb kuj tsis tau luaj li na. Peb kuj tsis luaj li, peb kuj ca nws nyob li no xwb na yom. Li no rau sab ntsag pluj ntsag ntej ntsag lawm hab na. Ces qhov tom no ces kuj yog tas ntshe thaum ntawd kuv tsis nyob na yom, ces ntshe puab tsis tseb na, sab ntawd es fab fab qhov no na yom. Tab sis peb qhov teb ces yog ncaj nraim qhov es pluj ntsag lug mus thoob plaws rau qhov tom es puas tab Kuv yuav thaij ua ntej tshaj plaws tom na. Leej twg ho nyam ua noob zaub nyuj ib yam nkaus peb hab no los kuj ua ne. Li ntawd xwb os, coj mej saib li no xwb na. Yog leej twg ho nyam ua noob zaub nyuj hab ho nyam tu raj na yom, no los kuj mus cog na, zoo zoo kawg nkaus li os. Yog has tas ib yam li kuv no ces ntshe kuv tsis sab npaum cov zaub nyuj no na. Zoo, nws lam zoo no xwb tab sis mas nws yeej sab sab kawg nkaus li na, nws sab kawg nkaus. Ces yog kuv mus ntsuag ces sawv tim kuv puas txim na. Xyov kuv puas txim cov zaub nyuj no na. Tshav ntuj ntsig xwb mas tuaj saib zaub nyuj no mas chob kawg nkaus na, peb cov no zaub nyuj no mas chob chob heev os. Cov zaub nyuj no ces chob chob kawg nkaus li. Saib ze na. Yog hais no na. Saib no na, cov no ces yeej yog zaub nyuj tag li os. Yog ces hnub puas no ces txhav na. Tab sis mas tshav tshav ntuj no yom ces kuj khwv tas zoo li kws dlaab dlaaj nws tsis ntsuab yom, tab sis tag tag pum hlo tuav ceev mas ntsuab zoo nkauj heev na, vim tas nws luj hab sab heev na yom. Luj luj hab sab sab os. Tej no ces qaug taag li, zoo mas qaug taag li os. Zaj no pem mas ua nplej mas zoo tshaj na lawm. Tej no ces yeej yog peb tej teb nplig thaub xwb na yom, tab sis mas peb cov teb ces kuj yog pum hlo nyob rau peb ua lug. Kuj ib qho hab na, tab sis mas yog muaj muaj nroj hab, nws tsis yog ua tab taj na yom, ces nws ntxhab ntxhab hab nws ua pom roob ces khwv tas pum ib qho hov ib qho hov xwb. Zoo kawg nkaus li os. Li ntawd xwb na.